Chalailiya, Nanglailiya, Goriaterni awan cuwan. Buma Bwta, Bwta, Bwbasui, Jwkno, Mokolni Muktui, Yorlaijak, Santana Deponmani Nukhungo. Amchai Gnangui Hohom Dodom 2026 Bisini Goriaterno Roksawi. Phia, Santana Deponmani Buma Bwta, Bwta, Bwbasui Song, Borokangkai, Santana Deponmano Naituk Laimangno, Chamung Nongmung Korilaikha. Koktoma Shukrubu Yangkha, Thanai 2014 Bishiwo, Santana Deponma, Theapol molsom bai, Hamjak Laino, Kunui, Nukhung Khalaimani. Tei, Borokni Nukhungo, Rangchakhai, Naithothok, Busabo, Khoroknei Angmani, Jelabai Puri. Phia, Thanai Motalni 18 tarik April ni salo, Busaini kami, Chita molsom kami ni simi, Buma Bwta songni Nogo phaine hini sawi, Nokni ongkhormani. Yang, Buma Bwtani Nogo bo sokphailiya, tei, Busaini Nogo bo Kiphili sogiliya. O jorao Nokni ongkhorfuru, Bwsajak bwrwino logio tei TVS company ni scooty mothori Nokni ongkharmani Santana Deponma. Scooty number wngkha TR06D9491. Tabuk Santana Deponmani Buma Bwta, Bwta, Bwbasui, Bwsai tei Bwsala okra song. Bellaino kwmang chajak lai naitugui birma nanglaijak. Tei Santana Deponmani Bwtani khuktui koimung narwkha. Bahanok Santana Deponmano jekhani phano thangdi je thaio phano tongdi haino hai Nogo Kiphili phaine nongthon hwnwi tei lukurokno boi Koikha je thaio scooty bai Santana Deponmano nugui tongkhai o kokduk numbero kwrwngpaide hinui Koikha lukurokno. Kokduk number wngkha 6009165372. Patimung wngkha Teliamura Manik Bazar, Chita molsom kami.